wali o Yesu Keriso o te whatalofa atu ai ma whawhelo i atu le paia mawalunga o lau whasausaunga Samoa i le nei tūlao le fiafi. Wa tulili nei le tai a wā le whatama swali i a tau tai.
O pea usa mata loloa ua whati sisina nei. Tātou sunu i ai pea la i rao taua, ai tātou ave le whamanu i le atua. O ia ua tātou maua i au mai ua malo. Ua tingi pā o nei le uto e pei o le whaiwai vai. Ua pafunga fo le ai le upu i le seunga ngongo. Ua tu lima tu tula ua whaifo le senga ula. Ua ele whaivoli i ma ua tautau upenga launga. Ai mo lava ona mātou whapoi wangana, le pa ia o lau whasausaunga sa mo le nei tūla le fiafi. O mātou sopo le manuvale a o ala le mafuali i lau whasausaunga. I le pa ia o Samoa i o na tūlanga whalupe wa le pa ia o ainga. O ainga o tupu, ainga o nofo, ainga o papa, ma ainga nta whaiwha. Tainane ainga nei le ite ale malama na tātou maua i au mai o malo. A wale tua malona fina ngalo. Mātou te whātulo wa tuai le pa ia mawalunga o le atua a wā lautale le rei a Samoa. Pa ia iau tai au e fia wā matangiu whenga i maleata. Whaleu mautua ngiangi malaeola manafuanga. Pa ia lava lea wā le atua malona fina ngalo matai au e fia na surui ai Samoa i le ao le malamalama. I le nofo a whengainga. I au tau whionga i tai uma o e Kalesia Gary Siano i Samoa. Tai nane nofo a whawhengainga i so se whatawhai taulanga. O lo uto no manu mo uto whasangi le tua wā se manui o Samoa nei mātai ao. Mātou whātula watu Samoa i o sā mawhainga. O e lava o le au mamala o le fu e lave le aisesi na te toe au talaina. Pa ia lava lea wā inga ma lātou tama mo lātou ainga. Leu so ngātu mō mapule i tu au ma lātaua. Ainga i le tai ma le vaa o fonti. O le pa ia whātau te oto Samoa mai le mata saua e oso ai le la i le mea ngase ai lana tāmilusanga. Mātou whātalo whātu i le nganga whāloalo. I le pa ia maualunga o Samoa o lo maua mai le nei whasala launga i le nei tūla o le tiafi. Whātalo whātu i le nganga whāloalo tele. I le fio lau fionga i le au mamalu o le malo. Lau fionga le tuia ana, tui maleli whano. Sua lau viva le to le lua ma lau masiofo. La fio lau tau no fo inga wā sui o le whono sui tofia. Lau fionga le nofo i le mali toa ma lau nufova vai loloa. Whaalongo pea i ate o e Samoa. Lau fionga le tui atua, tupua tamasese efi ma lau masiofo. Tai nane lau fionga le papa, la ulu, mapsone, ma lau faltua. Fio lau fionga le tamaitai palemi o le malo tausi. Tai nane lau kāpeneta. Fio lau fionga le fafonga fetalai, sui fafonga testalai, ma le mamalu o le palemene. Mātou whapai atu foia wale fio. Lau fionga le whaamsinsili, lau fionga le perestene o whaamsinonga. Tai nane le ofisa o whaamsinonga. Ta lofa lava i le nganga whaaloalo. O te whapai atu fo i le paia mawalunga. O le tātou wawa whenga i eitu tuila mamanua. Whata lofa atu i le nei tū la fiafi. Paia wasua ma le vai whanua, fo mai tūlangi. Sa ole masale au mua, ma le launiu na sailua. Ta ma le manua tele, ma le whalanga furu le motu. To o le whale ula ma le la au nā motasi. Pa ia whātau to oto ia wā oele motu sā ma sā moa i sa sae. Pa ia il whainga malo wā le fio lau fionga il tōwana sili le lutena kovana. Lau fionga i le perestene o le senate ma sui mamalu uma wā le fono usu. Lau fionga i le fafonga fetalai, sui fafonga fetalai tai nane maotau sui o le tatou whainga malo. Whapai atu foi lau fionga le whaamsinsiri mai tutino tā whatoru whatau ngai o le malo Amerika Samoa. O te whapoi fo i wāngana i le paia o Samoa o lo maua mai nei whaasara launga i tue fia o le ralolangi. Paia i tapa au ma ainga, whale upolu o tofinga, ma Samoa upoto poto.
o outou lava o sa ma whainga e le vaea, ai lea o outou ma malu tau ave, a wā ainga matama tu mua mapule. E velo leo e whai mafafonga tau mamoli, o le nei ainga o le whātua i le atua sa mo o tasi. Mātou te whaaleo i nai le nganga whaaftai tele Samoa, o na leo whana i le laolo na tau fiafi o le nei aso. O le aso sa tātou tau whai tataloa i le atua soifua. E fōa i mailo na whina ngalo malona mana. Ina sa ili ai ni taitai o Samoa mo leisi nofo inga. Samoa e le atunu pele, le paia ma walunga, o tupu mai e tamali i mawhai launga, whalitua matausi, sa wao matamaitai, mai lato umma o e na whaia le whiriwhiringa i le aso, mai le limas furu maritasi, i tu malo wha vai umma o so tato watunu. Mai le mata saua le me oso ai le lai, le me ngase ai lan tamnusanga i whiri mapule tuu. Mo mua na mamoli atu le matou wha afitai, ma le wha malo. Ono la o tau tapo inga, ai mai se la o tau leo leonga, la o tau tatalo, ai mai se le wha moe moe le so, sa tātou tau awa meina, a wā le whai ngā whiriwhiringa, o le whai ngā pālota, mō le sa ilia o ni taitai, i le no fo inga fau o la loma nei. Ua wha mālo le tō wha, ua wha mālo le uta, ua wha mālo le tai, ua wha mālo fo i le whai o le whaiva le nei aso. Ua tātou wa ai le ata o manuia, ma ata o le lofa tu no le tua o lo tu maua i pea le lai lungo ki peona ma le masina i lungo ai rona i a Samoa. A wā le tātou wha moe moe na tātou la lafo i le tua. E lofa mai, te soso ani mai na ia tau i manu le nei aso. O lea ua wha ifo ai le nā loa i una tu mawha whiri malai, ma ua tingi pa o ai nei, whai vai vai, a wā le wha moe moe o le whai ngā whiriwhiringa Samoa, o lea ua tātou tau nuu i ai le nei tū lao le fiafi. E manatu Samoa o le nā ua wholasia i malai, a matanga o le tō lau lauina o wha i unga, a iu i ai le so ma le wha moe moe. Mai o lo wha solo pea tū langa, ma wha moe moenga o le wha mautuina o le ngā seseina. E mai se tū langa o le lufi lufina, ma le tapenaina ina ia tau nuu le wha moe moe o Samoa, i le tūlanga mautu e te tau o na iai. Ae ua mato manatu. Ae lei whaata o oto tō whanga o nei po e wha leo so mato langona. Whaafetai tele Samoa. Ono outou whaiwalo fi lima le nei aso. O ame uma wa tātou vaia, o ame uma wa tau nuu i aile whai ngā whiriwhiringa Samoa le fiafi le nei. Mori le tātou nganga whaafetai le tua lofa. A wāla na puipuinga, ma lana tau singa, mo i tātou uma, wa tātou tau nuu wai le nei a fiafi mātango fie. Au lau whaatou whaala inga Samoa le nei tūlau le fiafi, ia tasi ia ai foi. O lea le tūlanga wa ave i uta, masi i tailo tā wā a wālau whaaloalo. I le ainga o le whaatua tua i le tua Samoa wa tasi. O la ea sa mātou upu e whai atu Samoa. Wa malie le papa i ngala ngala. Wa malie le whaatolo tolo ngā tamba. Wa o mātou awa mangalo i lautou whaatupu ma lautou whaatamari i le so. Ia tātou tatalo ia i le atua soifua. E fua i mai tai au malama. Ma le talitonunga e tātou te whaamautu wai mea uma ua maea o na tātou tau pule iai. Ao le mātou mai tau ma vaai Samoa i lau pule whaasoa le nei e fiafi, paula mātou tala, o lau tau pule lea ma le nganga whaaloalo. O whea la o i aita inga o le whaamautuina o le whainga malo fau Samoa, o le tātou malo na whau whaatasi i le so. O le tātou malo o tātou te tutu whaatasi ina ia manuia Samoa nei mātai au. E leo ia i mātou le whaatuatua i le atua Samoa o tasi se atua toa. A e whai mai nā, le tō whāma le whautautanga, e matua i nā, Samoa ua o e lava o le tō ala whaautama, o le manuia o wha i unga uma ma tō whinga uma, ua atangia i le so. A e tātou avele iuta a wale wha moe moe. Mori atu fōi le mātou wha malo,
Sui tau wā umma o ena tau wā i le so. E le ngata i sui umma o le whaatua i le atua sa mo watasi wa tau manulo tau wha moe moe. Ia vi ia le atua i tau sinionga. Whaafetai i tu malo umma o tau fili fili. Ma whaatua ina le whaatua i le atua sa mo watasi. E whai ma to'o i tu malo o wala o tau fili filinga le nei fiafi. Therefore, nei ava noa mo moli atuai le nganga whaafetai tele i tei umma o vaenga whaafai. O e sa ngafa ma le tau sinionga o le whainga pālota i le nei fo ino fo inga. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi o le tai o le vaenga whaafai e pui pui a ia te tau o tangata. Lau a whionga le sao whaapito o fia mea na o mi mata afa o le tai o Samoa na poto. Ia tai nane e tai uma o isi vaenga whaafai ma le pa ia maualunga o le aututo tasi. Ia o maia la ia. Tātou si i whaaftai vi inga ma le whaamanui le atua wa a mai le tali whaaliali e tātou te maua ai se whainga malo ina ia o tātou tutu whaatasi e tau ave Samoa mo le rumanai. O le mātou tatalo wa mai a taimi o fefuli tua inga. Wa mawai atu vasa o le mautonu. Wa mawai atu vasa o le tātou whemisa ai upu matala. Ai o maia i nā tātou tutu whaatasi. Pa tātou li poi whaatasi le malo. Ai maise lo tātou tausinionga ina ia manuia Samoa manei mātai au. O le tatalo lea i le paia ma le mamalu maulunga o tātou uma. O eno o tātou fili i le so. E tau ave Samoa mo leisi nofo inga. O le tātou te talo whatasi. Ina ia e male manuia o tātou whaiva. Ai le whai mo tātou. O lo tāpua i le atunu e ona mea. Pāta i lea maso mātou leo. Samoa le atunu pele. O le a fo isi na i futu. Le nei whaasala launga o lo awina atu i nei. I malai filongia o le tupua. Sa ili el to whaa. A wa ainga sa tupua, ma ainga sa maali toa, ma le mamalu le whaale tonu. Pa ia foi le ainga o maa vaenga. Tai nane lauto whaapa o ma le whaale lima o sana ese. O le tu maha lo wha vae le na. O le ainga o le wha tua i le tua sa ma otasi. Wha ai waisa o wha aftai wha pitoa le tu maha lo pele. Nanga e whamaunga no me le tolu. Wha afetai i lauto pule. Wha afetai i lauto wha aloalo. O le tātou maa na tongi, ma le masa o salo ia Samoa. Di ia le atua, i le nei tūla o le fiafi. Alo mai la ia, tātou tūla i tau ave le fua o le manu malo, mō le atunu atoa. A wā Samoa malana tāpua inga. Mo mōli le whaaftai tele i o wā inga, paolo mangafa, tai nane tama whana umma le tu malo o loa lala ma papa ao i atunu mamao. Whaafetai o tau whaiwalo filima. Whaafetai lau tau tatalo. Whaafetai lau tau tāpua inga. Mōri le whaafetai tele, whai uaisa tala, sui langolanga umma, o le ainga o le whaatuatua i le atua sa mo otasi. Tawhai fi o le lalolangi. O autou umma o ena autou pō le whala, maula le ula. A wā le wha moe o le tātou ainga whaatua i le atua sa mo otasi. O lea ua seu i whanua o le tātou wā. Wā i whanua wā u penga o le lorafo. Sa moa wā tau tai le fua na wala. Wā e manu le tātou wha moe. A wā le nei e fiafi ma lau tāpua inga mau. Ia alofa maia le atua pulpul tele. Tātou tau pule se ma lama ua sola. Tātou whailoa i tū mua ma whaia i nisi tala. Mō le wha moe ngā le wha mautuina, a wā le wha tūla ina o le malo fau, a wā Samoa le atunu pele. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ, God of the world, God of the people, and God of Samoa. Talofa and blessed good evening, Samoa, and especially to our non-Samoa speaking audience. In the name of God, I warmly greet you all in this historical and very important day in our country political life. Democracy has prevailed
and warn once again. The Samoan people have spoken and expressed their choice in our political leaders and party to lead our beautiful country for the next 5 years. The Spirit of our Lord, His peace and love has prevailed and brought us to this significant hour and moment this evening, when our people has made their choice through our Lord guiding Spirit. Let His choice be so. First and foremost, I must congratulate the FAST candidates who have won their seats with your courage, belief, and determination. We have shared course together during our roadshow, during our campaign. With a warm heart felt it, I acknowledge and thank to all our FAST Party supporters, both here in Samoa, and those who have shown a huge commitment by traveling over to vote today, and to all our supporters watching and listening from around the world. Thank you, thank you, thank you so much for your support. That collectively has put us to where we are today. I also acknowledge competing parties, Honorable Tule Epasailele Malilengoi, leader of HRPP, and Honorable Fiamē Naomi Mataafa, leader of United Party, Samoa Labour and the smallest parties, and independent candidates. Congratulations for those who have made through, and a huge cheers for those who didn't make it. Tonight's result is a provision, and the final count is coming up next week, but there at least a clear choice shown by the voters tonight. It is up to us now. The political leaders of our people have elected to put the effort together, restore harmony and peace in our society and community, and focus in building and developing our beloved paradise, Samoa. To our political cause, our neighbors, traditional development partners, and friends, we look forward to taking our cooperation with fellowship and friendship further to the mutual benefits, peace, and harmony for our country of Samoa. May our God bless us all, God bless Samoa, and we remain united in one faith in God. Whātuatua I le atua Samoa o tasi. Ia manuia lau whāsausaunga le nei e whiawhi Samoa. Soifua mai manuia.